أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و برایên hêja silavê Xwedê li we hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên jiyannameya pêxemberê me silavê Xwedê li ser. Ev dersa me şeşa ye di xwendina û şirovekirina helbesta Seydayê Tîrêj. Xwedê Teala rehma xwe lê bike wî biheşta xwe şa bike di mewlid û sîreta pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu wesselam. Seydayê Tîrêj eger li bîra we bê dersa çû de, Seydayê Tîrêj behsa halê Ereba ji me re kir. Behsa halê way olî kir û behsa halê way civakî û siyasî kir. Behsa halê way olî kir. Got çawa dûrî bahweriya bi Xwedê Teala ketine. Çawa dûrî daweta pêxembera aleyhimussalatu wesselam ketine. Çawa ketine bin sîbera weteniyetê de got îbadeta sanema dikirin. Û di eynê weqt de behsa rewşa way siyasî kir, got her tim li ber hev bûn, got şer û xezweya hev dikirin. Seydayê Tîrêj wextê got behsa halê Ereba ji we re kir, niha dixwaze behsa pêxember aleyhi salatu wesselam bike ji we re. Got aha di vî halê Ereba got dûrî behweriya Xwedê Teala ketibûn, ha di eynê vî wextî de pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu wesselam di rewşekî dî de bû, di haletekî dî de bû, dûrî wê behweriya weteniyetê bû, nêzîkî Xwedayê xwe bû bi rengekî. Feşber wê yekê Seydayê Tîrêj ji me re dibêjê. Dema ku emrê wî bû 40 sal temam, li Mekka ew pêxemberê xas û am, di nav şikefta Heraya nemir Muhammed nimêj û îbadet dikir. Seydayê Tîrêj îşaret dike. Di wî halê ku Ereb tê de bûn, ku dûrî Xwedê Teala bûn, di bin sîbera weteniyetê de bûn, îbadeta senem û Lat û Uzza dikirin, ha Pêxember eleyhi selatû weselam taybetiyekî wî hebû ku hez dikir ku bi tenê bimênê, îbadeta Xwedê Teala dikir. Ji ber wê yekê Seydayê Tîrêj demê ku dibêjê, dema ku emrê wî bû 40 sal temam, ne meqseda Seydayê Tîrêj ew e ku tam di emrê 40 salî de Pêxember eleyhî selatû weselam hezkirina tenêbûnê kete dilê wî de. Na. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ji lutfa Xwedê Teala pê re ku ew hezkirina tenêbûnê kete dilê wî de berî vî emrî, yanî hê 25 salî, hê sih salî Pêxember eleyhî selatû weselam dûrî îbadeta weteniya ketibû. Û xwe Pêxember eleyhî selatû weselam car carna derdiket bi tenê dima îbadeta Xwedê Teala dikir, tefekkur dikir di xelqê Xwedê Teala de. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam çiqa ku nêzîkî emrê 40 salî dibû, wilo hezkirina tenêbûnê di dilê wî de geş dibû. A ji ber vê yekê Seydayê Tîrê ji me re got ku dema ku emrê wî nabû 40 sal temam. We îlla ne meqsûd pê bi taybet 40 saliya Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku 40 saliya Pêxember de eleyhî selatû weselam wek ku hûn tev dizanin wehî, risalet, mesaca Xwedê Teala di riya Hezretê Cibraîl de li ser dilê Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam daketiye. Lê eva we îşareteke Seyda Xwedê Teala jê razî bê wek ku niha di gelek mesela de wê derbas bê ixtisar dike. Ji bo xatirê darureta şi'rî ji ber ku helbesta Seydayê Tîrêj hewl dide ku wekî flaşa we medata ji te re bidê xuyakirin ku tu bi giştî sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam nas bikî. Li Mekka ew pêxemberê xas û am Seydayê Tîrêj wextê ku anî ziman ku li Mekke ku îşaretekê dête ku ev rewşa ku ez te re behs dikim ku Pêxember eleyhî selatû weselam hezkirina tenêbûnê kete dilê wî de îbadeta Xwedayê xwe dikir ev halê ku ji te re tê nima ziman hê Muhammed eleyhî selatû weselam di nav qewmê xwe de ye, di nav malbata xwe de ye, di nav eşîra xwe de ye, di nav Haşîmî û Qureşiya de ye li Mekka Mukerrem. Ev ehdasên ku ez ê ji te re ênima ziman hê Pêxember eleyhî selatû weselam li Mekka Mukerrem e. Ew pêxemberê xas û am Seydayê Tîrêj îşaret dike ku ew pêxember ew ê ku de'wa wî ne piştî qederekî wê ji te re ênê ziman çawa de'we ji wî re hatiye çawa ku bûwe pêxember ha ew pêxemberatiya wî ne hem xas bû û hem pêxemberatiya wî ne am bû hem xas bû ku ji eşîra wî re bû, ji malbata wî re bû, ji Haşimî û Qureşiya re bû, çawa ku îşaret dike bal ayeteke Qur'ana pîroz di suretê Eş-Şu'ara de ayeta 214 de we enzir eşîretekel eqrebîn tirsê ji ezaba Xwedê Teala, ji xezeba Xwedê Teala, ji eşîr û qewm û malbata xwe re bide xuyakirin, ew eşîra te herî nêzîk. Lê di eynê weqt de Seydayê Tîrêj îşaret kir ku ew pêxemberê xas û am demê ku gotina am Seydayê Tîrêj bi kar anî ji bo xatirê got fêm bike a rasta ev pêxemberê hana de'wa wî na di destpêkê de bo malbata wî bû, bo eşîra wî bû, lê de'wa wî na bo dinyayê bi tevayî bû, bo hemî cîhanê bû. Ew jî îşaret dike bal ayeteke ji ayetên Qur'ana pîroz di suretê Sebe de ayeta 28 ku Xwedê Teala dibêje wema erselnake xîtabeke Xwedê Teala bi pêxemberê xwe Muhammed aleyhi salatu weselam re diaxivê wema erselnake me te neşiyandiye ya Muhammed illa kaffeten linnasi beşîran we nezîra me te neşiyandiye illa ji cîhanê tevî re ji însana tevayî re got mizgîniyê û tirsê bidê we tu mizgîniya got çawa te berê wa bidê riya rast riya razîbûna Xwedê Teala riya got wa bigihênê beheştê û di eynê weqt de tu wa bidê tirsandin ji xezeba Xwedê Teala ji nerazîbûna Xwedê Teala ji wê riya got berê wana bidê agirê cehnemê. Ha ev na, Seydayê Tîrêj demê got am, meqseda wî ne ew e ku lefta nezera te bike bal taybetiyek ji taybetiyên Pêxember eleyhisselatu wesselam. Ku ew taybetî ew e ku pêxemberên berî pêxemberê me silavê Xwedê li teva bê, her yek ji wana pêxemberatiya wî ne Bo qewmê wî bû, bo eşîra wî bû, bo malbata wî bû. Lê pêxemberê me Muhammed silavê Xwedê li ser, daweta wî ne û pêxemberatiya wî ne bo beşeriyê bi tevayî bû. Çawa ku ayetên Qur'ana pîroz hene ji te re didine diyarkirin çawa pêxemberatiya pêxemberên berî pêxemberê me Muhammed silavê Xwedê li ser wa bê, pêxemberîtîkî taybet bû. Meyze bike. Di sûretê Nûh de ayeta yekem Xwedê Teala ji pêxemberê me re dibêjê û ji me re jî piştî pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Înna erselna Nûhen îla qewmihî. Ya Muhemmedî, gelî musulmane, gelî behwermende, me Nûh şiyandiye bo qewmî wî ne. Înna erselna Nûhen îla qewmihî En enzir qewmeke min qeblî en ye'tiyehum ezabun elîm, Me Nûh şiyandiye bal qewmê wî ve, got tirsê bidê qewmê xwe berî ku ezabekî mezin were pîşiya wan e. Yan jî di sûretê Hûd de ayeta pêncihî çawa Xwedê Teala behsa Hezretê Hûd dike, Ve îlâ âdin axâhum hûden qâle yâ qewm i'budullah mâ lekum min îlâhin geyruh, Gelî qewmê min Ad, şiyar bin ku Xweda ji Xwedê Teala re pêve nîne. Ev heme îşaret in ku Seyda demê ku ji me re got team, ji ber ku pêxemberên berî pêxember heme daweta wana taybet bû bo qewmê wana, bo civakekê, bo eşîretekê, bo milet. Lê dawa pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu wesselam dawekî am bû bo cîhanî tevay û ji ber ku evna jî Xusûsiyeteke ji xusûsiyatên Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam. Seyda jî di vir de îşaret dike bal hedîsekî sehîh ku Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêje, U'tîtu xemsen lem yu'tehunne ehedun qeblî, Pênc tişt taybet in ku Xwedê Teala dane min, neda yek ji wan pêxemberên berî min. Yek ji wan taybetiyê ku Xwedê Teala daye Pêxemberê xwe Muhammed eleyhisselatu wesselam çi ye? Ve kâne'n-nebiyyu yub'ethu îlâ qewmihî xâsse ve bu'ithtu île'n-nâsi kâffe. Berî min her pêxemberek diçû bal qewmê xwe, daweta wî na, pêxemberatiya wî na ji bo eşîrekê bû, ji bo qewmê wî taybet bû, lê pêxemberatiya min pêxemberatiyekî giştî bû. Ha pêxember eleyhisselatu wesselam di wê şikeftê de çi dikir? Seyda ji me re dibêje. Di nav şikefta Hiraya nemir Pêxember eleyhisselatu wesselam îxtiyara şikefta Hirayê kiribû, got nêzîka sê kîlometr dûrî Mekka Mukerreme, sebebê îxtiyara Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam ji şikefta Hirayê re jî ew e ku şikefta Hirayê Deriyê wêna muqabil yay derbaskirina şikeftê Pêxember eleyhisselatu wesselam demê ku lê dirûnişt muqabilî Ke'ba Muşerref bû û hûn dizanin jî çawa ku Ke'ba Muşerref li ber dilê Pêxember eleyhisselatu wesselam gelekî şêrîn bû heta daxwaz dikir ku Xwedê Teala berê qibleta musulmana ji Qudsa Şerîf bidê bal Ke'ba Mubarek, Qed nera teqellube wechhike fis-sema felenuwelliyenneke qibleten terdaha. Fe Pêxember eleyhisselatu wesselam her tim hez dikir ku berî wî li Ke'bê bê, ew qibleta Hezretê Îbrahîm. Ha ew şikefta Hira ya nemir, Seyda nemir me'na muqeddes, me'na pîroz lê anî, Tevlo got ti delîl nîne ne ji Qur'ana pîroz ne ji hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam go qudsîyetekê, pîrozbahiyekê taybet bo şikefta Hera'ê bidê xuyakirin. Lê Seydayê Tîrêj wextê go qudsîyetekê didê vê şikefta hana, ji ber ku di vê şikefta ha de Pêxember eleyhî selatû weselam bi tenê dima. Pêxember eleyhî selatû weselam îbadeta Xwedayê xwe dikir. Aha di hindir wê vê şikefta ha de yekem mesaca. Îslamiyetê di Qur'ana pîroz li ser dilê Pêxember eleyhî selatû weselam daketiye, ji ber vê yekê Seydayê Tîrêj mesela qudisiyetê lê kir got nemir tev li got ti delîl yanî bidê xuyakirin ji Qur'ana pîroz ji hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam di qudisiyeta şikefta Hîra'ê de nîne. Pêxember eleyhî selatû weselam de di wê şikeftê de çi dikir? Seyda ji me re dibêje, Muhammed nimêj û îbadet dikir. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam di şikefta Hira'ê de îbadeta Xwedê Teala dikir. Îbadeta Xwedê Teala dikir bi wî rengê ku ji nav destê Ereba de mana ji dawiya dînê Hezretê Îbrahîm. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam Di şikefta Hira'ê de îbadeta Xwedê Teala dikir bi îbadeta tefekkurê, bi îbadeta teemmulê ku teemmul û tefekkur dikir di xelqê Xwedê Teala de, di mexlûqatên Xwedê Teala de, di vî kewnê hay herî mezin de, di ezameta Xwedê Teala de û evna nuqtekî gelekî giring e ku mirovê misilman îstîfadê bike ji sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam. Ne ku hema em sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam Em dixwînin wekî çîroka ku em ser re derbas bibin. Çawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam tenê dima di şikefta Hira'ê de îbadeta Xwedê Teala dikir, teemmul û tefekkur dikir di xelqê Xwedê Teala de, mirovê misilman jî jê tê xwestin ku li ser sunneta Pêxember bê eleyhî selatû weselam ku ji adetê wî bê mesela tenêbûnê. Meqsed jî ne ew e ku wela herê bikeve şikeftekê de, herê bikeve çolekê de dûrî xelkê bimênê. Na. Lê mirovê musulman nikarê yanî rûspî herê huzûra Xwedê Teala îleh demê ku hin taybetî ne wîna hebin bi Xwedayê xwe re. Ha ew taybetî çêdibê dem demê ku hîraekî wî taybet hebê. Meqsed pê jî ew e ku însan di roja wî de, Di wan 24 saetê wî de çend deqê wî hebin, çend saniya wî hebin, taliya şevê berî ku serê xwe deynê ser balgeh, lehezat ne wî taybet nabeyna wî û xwedayê wî de hebin. Însan muracea nefsa xwe bike, gelo ev dan û standina ku dikim, ev jiyana ku ez dikim, ev rabûn û rûniştina ku dikim, ev têkilî û elaqeta min bi zarokê min re, bi pîreka min re, bi xelkê re, bi dost û hevala re, Ev tîcareta ku ez dikim kirîn û firotina hana gelo min nêzîkî razîbûna Xwedê Teala dike yan gelo min gelkî dûrî Xwedê Teala dike? Ji ber ku evna meselekî gelekî girîng e mirovê misilman çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Kehf de ayeta 104 a Xwedê Teala ji me re dê xuyakirin gelek kes hene yanî ef'alna dikin, zan dikin ku karê we baş e, lê roja qiyametê wê îktîşaf bikin ku karê wan hemî karekî xirab e. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Qul hel nunebbi'ukum bil exserîne e'mala, Ya Muhammed ji musulmana re bêje, ji mu'mina re bêje, ji mû te re bê gotin, ez ji we re behs bikim Ji wan kesên ku emelê wana roja qiyametê emelekî batil e, ez ji we re behsa wan kesa bikim, ew kesê ku karên kirine roja qiyametê karê wana li ber hewayê li ber telef diçin. Ha ewna kî ne? Ellezîne dalle se'yuhum fîl heyatî dunya wehum yehsebûne ennehum yuhsinûne sun'a. Ew in ew kesê ku emela dikin, kar dikin, Roja qiyametê wê ên ku ew emelê wan e, ew karê wan e hemî li ber telef çûwe, bêqîmet bûwe, netîca ku zan dikirin ku emelê wan e emelekî baş e, lê di eynê weqt de di heqîqeta meselê de emelekî gelekî xirab bû. Ha ji ber vê yekê jî Hezretê Umer carê şîret li misilmana dikir digot, Hasîbû enfusekum qeble en tuhasebû. Hê hûn sax, hê hûn li vê heyatê muracea nefsa xwe bikin, hesabê nefsa xwe bikin, berî ku rojek were ku hûn nikarin hesab bikin ji nefsa xwe re. Hê li vê dinyayê berekîlîk ne te hebin, got muracea nefsa xwe bikê, demê got bibînê ku emelekî te heye, karekî te heye, kêmasî tê de ye, şaşîk tê de heye, got serrast bikê hê tu li heyatê yî, Berî ku rojek were ku roja qiyametê ye, ku tê îktîşaf kê wê li ber çavê te heqîqet ê xuyakirin ku te karê xirab kiriye, lê di eynê weqt de jî forset te re nîne ku tu vegerê dinyayê û tu emelê xwe serrast bikî. Fehasibû enfusekum qeble en tuhasebû. Fe Pêxemberê me eleyhi selatû weselam ha di wê şikeftê de îbadeta Xwedê Teala dikir, tefekkur û teemmul di xelqê Xwedê Teala dikir. Seyda berdewam dike. Ji nişkê ve dî şikefte Hira hemi bûye ronahî mûm û çira, li ser destê Cibrîl wehî jê re hat, bi emrê Xwedê roj li dinyayê hilat. Pêxember eleyhî selatû weselam di şikefta Hira'ê de îbadeta Xwedê Teala dikir û Seyda jî di vir de îxtîsar dike yanî meselê kurd dike ji ber ku evna helbeste Seyda ji te re dê xuya kirin û Pêxember eleyhî selatû weselam yanî bi şeva bi deh roja bi 15 rojî diçû wê şikeftê îbadeta Xwedê Teala dikir û divegera demê ku zadî wîna xilas dibû divegera malbata xwe, divegera Mekka Mukerrem. Ew jî yek ji wan yanî lutfê Xwedê Teala bi Pêxemberê me re bû eleyhî selatû weselam. Xwedê Teala jinek kiribû qismet û nesîbê Pêxember eleyhî selatû weselam got diya me Xedîce ye, got Xwedê Teala îmkanatê maddî danê de tîcaret dikir, yanî jinekî perê xwe hebûn, got karîbû got Pêxember eleyhî selatû weselam bi deh roja dûrî mala xwe bikevê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam. Rojekê ji wan rojên ku di şikefta Hira'ê de yanî teemmul û tefekkur dikir di îbad mexlûqê Xwedê Teala de û di vî kewnê hayî herî mezin de û di ezemeta Xwedê Teala de ji nişkê ve yanî ew şikefta Hira'ê hemû bû ronahî, hemû bû mûm û çira û vir de jî Seyda ne ku meselekî maddî yanî fi'len agirek û mûm li şikeftê de hebûn. Ev Seyda îşaret dike bal meselekî menewî ji ber ku wextê ku Cibrîl hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam nûrê ku yanî Hezretê Cibraîl re çê hebû li înîkas kir li Pêxember û şikeftê de ronahiyek da. Weîlla ne meqsûda maddî ye Go wela agir hebû, go mûm hebû, go hatibûne pêxistin. Li ser destê Cibrîl wehî jê re hat, bi emrê Xwedê roj li dinyayê hilat. Roj li dinyayê hilat ji ber ku destpêka emrê Xwedê Teala bi pêxemberatiya Muhammed eleyhî selatû weselam ava ji nişkê ve wê îman çê bê piştî wê tarîbûna ku ketibû dinyayê de ku xelk îbadeta senema dikirin, xelk di weteniyetê de bû, ha niha roja li dinyayê hilat ew roja ku hemi mizgînî ye, hemi îbadet e, hemi tenfîza emrê Xwedê Teala ye. Wehî li ser Pêxember eleyhî selatû weselam hat, di vir de jî hûn tev belkî hûn dizanin ku Hezretê Cibraîl wextê ku li ser Pêxemberê me eleyhî selatû weselam daketiye bi wê heyeta xwe yî esasî bê ku bê guhertin ji ber ku ji we re melûm e belkî me dirûsên eqîdê de me anî ziman demê ku me eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî me şirove dikir me da xuyakirin ku car carna Hezretê Cibraîl bi şexsiyeta hin sehabîye bi şexsiyeta însana ve dihate civata Pêxember eleyhî selatû weselam. Ha di vê cara yekem de di şikefta Hîra'ê de Hezretê Cibraîl bi wê heyeta xwe yî esasî hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam got 600 paskî wîna hebûn, Pêxember eleyhî selatû weselam heta hinek tirs jî Pêxember re eleyhî selatû weselam re çêbûwe. Hezretê Cibraîl ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjê, Îqra, Pêxember bersiv didê, Ma ene bîqari, bixwêne. Pêxember bersiv didê, Ez ne xwendevan im. Cara di du we jê re dibêjê, Bixwêne. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ez ne xwendevan im. Cara sisiyê jê re dibêjê, Bixwêne. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ez ne xwendevan im, ez nizanim tu de'wa çi li min dikî. Hinganê bersiva Hezretê Cibraîl ew ayetên destpêkê ku ji Qur'ana pîroz hatine, Îqra bismi rabbikellezî xeleq, xeleqel însane min eleq, îqra we rabbukel ekrem, ellezî elleme bil qelem, ellemel însane ma lem ye'lem. Ev yekem ayetên Ku ji Qur'ana pîroz ser dilê Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam daketine, hinganê Pêxember eleyhî selatû weselam jî tirsaye û yekser vegeraye malê cem diya me Xedîce, tayê jî girtiye û Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Min binuxumênin çawa ayeta Qur'ana pîroz, Qum ya. Feenzir Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Zemmîlûnî, zemmîlûnî, dethîrûnî, dethîrûnî. Pêxember eleyhî selatû weselam ta digirt diya me Xedîce Pêxember eleyhî selatû weselam biriye li cem. Pismamekî xwe biriye li cem yek ji malbata wê ji dûrayî ve got bi navê xwe Wereqe bnu Newfel bû, got mirovekî bi emrê xwe bi temen bû yanî mezin bû bi emr nêzîka sedsalî bû û berî jî hatibû li ser dînê xiristiyaniyetê zanebûna ehlul kîtab jî pê re hebû. Fe wextê got çûwe li cem wîna pêxember eleyhî selatû weselam û diya me Xedîce li pêxember eleyhî selatû weselam derdê xwe, kula xwe yan ew tiştê ku jê tirsaye jê re gotiye, Wereqe bnu Newfel jê re gotiye, Innehu namûsu ellezî unzile ala Mûsa, ev e ew namûsê ku li ser Hezretê Mûsa daketiye, meqseda gotina namûs yanî ew wasîteta ku di nabeyna Xwedê Teala û pêxemberê wî de ku meqsed pê ew e Hezretê Cibraîl û di wir de jî Wereqe bnu Newfel ji pêxember re eleyhi selatû weselam jî daye xuyakirin, jê re daye beyankirin ku miletê te wê berdine te, miletê te wê di wecihê te de bisekinin, miletê te wê te aciz bikin. Fe jê re dibêjê, xweska ku wî wextê ku miletê te berdine te, ez li ser xwe bim, ez gênc bim ku ez karibim piştgirtiya te bikim. Fe pêxember eleyhi selatû weselam. Maye ecêmaye, ecêmayî gotiye, Ew e muxriciyehum, ma wê berdine min, wa ji bajar û welatê ma wê min derxin. Wereqe jê re gotiye, Kes nehatiye bi vê mesaca ku tu pê hatiye, ille ku qewmî wî ne dijîtiya wî kirine, ille ku qewmî wî ne muadeta wî kirine, ille ku qewmî wî ne edab û îşkence danê de. Seyda berdewam dike, Bi lez rabû ser xwe ewî mucde de, bi dengê bilind wî bi navê xwe de. Meqsed jî ew e ku Pêxember eleyhî selatû weselam rabûwe ku teblîxa xelkê bi lez rabû li ser xwe. Di vir de Pêxember eleyhî selatû weselam rabûwe nêzîka sê sala Pêxember eleyhî selatû weselam De'wa wîna de'wekî sirrî bû, bêyî ku bi rengekî hişkere bê, bi dizî de'wa xelkê dikir bal îmanê, wîna ewî mucde de, mucde bi me'na mizgînî, me'na ku ew riya ku xelkê yanî nîzîkî Xwedê Teala bike, ew riya ku xelkê berê wana bidê beheştê, ew riya ku xelk yanî di razîbûna Xwedê Teala de bin. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam Bi lez rabû mizgînî da xelkê, ewî mucde da, wî mizgînî da xelkê, bi dengê bilind ewî bi emrê xwe da, di vir de seyda îxtîsar dike, yanî cih de yekser berê xwe da haleta Pêxember eleyhî selatû weselam demê hişkerbûnê. Lêkin Pêxember eleyhî selatû weselam di destpêkê de sê sal Pêxember eleyhî selatû weselam derbas kirine bi dizî, bi nehişkerbûn ji bo xatirê ji Yanî ehlê Mekkehê ji tirsa wana got nekevne pişiya pêxember de eleyhi selatû weselam. Seyda berdewam dike bi bi dengê xwe bakir milletan temam nego bes ereb lê hemû xas û am çi rûm û çi faris çi tirk û teter çi kurd û ecem jî çi hind û qereç Got bawer bikin bi vê dînê temîz çi mêr û çi jin hem çi xort û çi qîz. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa ku Seyda îşaret dike ku rabû bi dengê xwe bakire hemi milleta. Hemi milleta demê ku emrê Xwedê Teala hat ku fasda' bima tu'mer rabe vêce ji wê merhela dizîbûnê, sirriyetê derkeve bikeve merhela hişkerbûnê de fasda' bima tu'mer Hinganê Pêxember eleyhî selatû weselam rabûwe got çûwe li ser çiyayê Ebî Qubeys çebeleke di nêzîkî Mekka Mukerrem de ye, got bakire miletan temamî, ew got Seydayê Tîrêj dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam bakiriye wan eşair û qebaîlên got di Mekkehê de ne, ya Benî Haşim, ya Benî Murra, ya Benî Xuze Mexzûm, bak Pêxember eleyhî selatû weselam ewqa cemaetên got Yanî eşair û qebaîlên ku di Mekka Mukerrem de jiyan dikirin ew bakiriye wan e, ew daxwaz kirine û ew yek ji wan sebebên ku ayeta Qur'ana pîroz yan sûretê Qur'ana pîroz Tebbet yeda Ebî Leheb daketiye. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ev qa miletê ha lêv civiyane ser çiyayê Ebî Qubeys, Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re dibêje, Eraeytum lew exbertukum enne xeylen werae hazel wadî yurîdu en yuxîra eleykum ekuntum museddiqî, eger ez ji we re bêjim ya Benî Haşim, ya Benî Murra, ya Benî Mexzûm, eger ez ji we re bêjim ku niha di newala ku pişt vî çiyayî de leşkerek heye, eskerek heye, hin xwe hazir dikin ku êrîşî we bikin, gelo hûn ê ji min behwer bikin? Hemika bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam. weselam de, Ne'em ma cerrebna aleyke keziben qat, erê em ê ji te behwer bikin ji ber ku rojek ji roja me gotinekî nerast ser te nebihîstiye, te her tim nav me de mirovekî rastgo bûyî, ente sadiqul emîn, tu mirovekî her tim nav me de xudanê gotina rast bûyî, tu ew însanê ku her tim emanet diparast. Fehinganê Pêxember aleyhî selatu weselam ji we re gotiye, Bizanibin ku ez pêxemberê Xwedê Teala me, ez Resûlê Xwedê Teala me, ez hatime mesaca Xwedê Teala ji we re bêjim ku ez berê we ji vê reşayiyê bidime ronahiyê, ez berê we ji îbadeta senem û weteniyetê bidime alî, berê we bidime îbadeta Xwedê Teala bi tenê. Hinganê amê pêxember eleyhî selatû weselam ku wî nas dikin Ebû Leheb ku navê xwe Ebdulîzza ye, Ebû Leheb amê pêxember yekem kes bû Ku bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam da, demê ku jê re got, Ya muhtebben leke ya Muhammed, elîhâzâ cema'tena, destê te bişkin, tu bimrê ya Muhammed. Yanî tu bi bo vê meselê te em kom kirine, hinganê ayeta Qur'ana pîroz daketiye, Tebbet yeda ebî lehebin we teb, ma agna anhu maluhu we ma keseb, seyasla naran zate leheb, we imra'etuhu hammaletel hatab, fî cîdîha heblun min mesed. Feseydayê tîrêj îşaret dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi dengê xwe bakir miletan temam ne ku hema tenê ereb bûn lê ecem bûn jî û ji nav wan ecema jî da xuyakirin ku rûm bûn, ku faris bûn, ku tirk bûn, ku teter bûn, ku teter jî tê gotin ku eşîreke ji eşairên ku eslê tirkan e. Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam her kes de'we kir çawa ku hûn dizanin. Got nav Roma de yemkekem kesê ku îman aniye Suheybê Rûmî ye. Di nav Farisa de yekem kesê ku îman aniye Selmanê Farisî ye. Di nav Hebeşiya de yekem kesê ku îman û bahwerî aniye Bîlalê Hebeşî ye. Yekem kesê ku di nav Kurda de îman aniye Gavanê Kurdî ye. Feseydayê Tîrêj îşaret dike ne ku ev de'wa hana Pêxember eleyhî selatû weselam Dengê xwe bilind kir ne hema tenê bo eşîrên ereba, ne hema ji bo qewmiyeta ereba, ne hem ecem jî di nav wa de bûn û di nav wan ecema de Seyda hin nava anî ziman got çi Rûm bin, çi Faris bin, çi Tirk bin, çi Teter bin, çi Kurd bin, çi Ecem bin, çi Hind bin, çi Qereç bin, ev hemî jî ew ê got Pêxember eleyhî selatû weselam dengê xwe gihandiye wana, çawa hûn dizanin Pêxember eleyhî selatû weselam yanî mektûb û mesac dinivîsandin ji padîşah û serokê wan împeratoriyatên ku li wê demê de bûn, çawa Pêxember eleyhî selatû weselam mesac şiyandiye ji padîşahê Rûmê re, ê Farisa re, ê Muqewqisê Misrê re, ê Padîşah û mîrên ku di nav Ereba de hebûn, hemî jî Pêxember eleyhî selatû weselam de'we ji wan re dişiyand ku terka îbadeta xeyrî Xwedê bikin û berê xwe bidine îbadeta Xwedê Teala bi tenê. Seyda îşaret dike ev de'wa ku Pêxember eleyhî selatû weselam dikir û ev banga ku Pêxember eleyhî selatû weselam dikir ku teblîxa daxwaz û mesaca Xwedê dikir, ne ku hema tenê bo ereb û bo ecema û nav ecema ji me re hin eşair û qewmiyet anîne ziman, na jê zêdetir ev de'wa hana jî hem bo jina bû, hem bo mêra bû, hem bo genca bû, hem bo qîza bû. Ha bi vî rengî. Em gihiştine dawiya dersa îro, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala fehmekî rast bidê me, di dersên werê de Seydayê Tîrêj wer ji me re bidê xuyakirin, vêce çawa ku ji gênca kî îman Pêxember eleyhî selatû weselam aniye, ji jina kî îman aniye, ji mezina û kala kê îman aniye, eger Xwedê Teala emr bidê înşeallah em ê berdewam bin bi Seydayê Tîrêj re, Xwedê Teala rehma xwe lê bike, meqamê wî ne li behişta rengîn. Bilind bike înşaellah. Di eynê weqt de rastî heftiya werê de yanî ez ne li mal im ez musafir im yanî seferekî min bi aliyê Swîsra heye yanî azan dikim îhtîmala ku ez nikaribim ku ez bi di xizmeta we de bim ez ê di kongirekî de bim dibê ku îmkanê min nebin ji ber vê yekê ez sozê nadime we ku heftiya werê hem dersê fiqhê et-Tuhfe el-Elaiye Ya Seydayê Şêx Elaeddîn yan jî yanî Mûlida Pêxember eleyhî selatû weselam û sîreta wî na ya Seydayê Tîrêj di heftiya werê de ez wê sozê nadime we ku ez di xizmeta we de bim lê eger Xwedê Teala emir da û îzin da me heftiya pişt wê re muekked bi îzna Xwedê Teala ez ê di xizmeta we de bim. Heta hinganê jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu eleykum we rehmetullahî we berekatuh.